5 pi lỏ. phi đến khúc vòng bi bơ lan bóc khó đường giang năm chai nhị số cũng đây tơ tòng phi đến khúc. Tòng bi yau thi số thi tiên phủ bế kơ năng mạ cho nghiệp văn khăn tiên khân lăng lửa cho chắc. Kiều công phu vi vơ qua quan nam phu khăn đá rồi độc kiều nhắng chấp khân phu ngai quan nam chấp tay phu. Chính nhân nhà cha cải đàn thầy thờ năng ma ác đôi nam cha ơi năng đơ sam đôi yêu pây khân khải siết ma mau khân tặng siết số. Đây số coi na cha ơi ta đây mau coi na. Kiều công chấp khân phu ta thầy thờ đa qua quan nam phu ta thầy phu gai thầy cha đa bơ đôi. Mà phải mau. Bốc mơ ca nó kêu à tông, ba ca na đàn kêu tay. Các tí mà pá, ỉ khốp mà hứng há. Tính là xã hội khó tha son nọ khó nà thắm mày về nà khả mày về lắng về khẳng khổ tụi mình ai khai mình dú. Vì lòng cốn cá ra sek tu lươn mi để mình kể cá sek nà để bình đáng tu lươn mi mát mẻ há. Nhăng kháy mơ kí tăng sướng khảu sắm nhăn mảng khảu chọn tú tỉ thổ cóng khóng thổ kí tháo phảng ăn thổ cóng mẹ há. Tháo mơ kí loài phá mạc phá mệt phá khít phá đáng tú tỉ mệt cóng khóng mệt tỉ thổ cóng khóng thổ tỉ há. Tu lươn chính để mình kể cá sek lầu chính để bình đáng tu lươn chính để mát mẻ. Mơ độc bốc mi khốp khảu khiến nên chúng khảu hàn hàn pí súng ma hàn khốp súng khảu. Khăn ví đảy siêu cường khăn khám đảy siêu lạ. Khứt nhăng tú tỉ đắm chá nhà cổ đắm. Mơ khỏi khạ pên nảy lê giá ba pên nảy lê thú giáp thêm mi lăng bính ma khảu tú đắm khỏi xá bính quán khảu đắm chá khiến khỏi xét há. Khỏi tiêu thói mơ chúc ủy khỏi á ngai ba khỏi dú há. Pay pay pun hụ bang. Kiu nhăng ê nhá ra ra nhị băng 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 tiền giá thúc kiu khám ốc khai phung a hương. Quán nam khám ốc mừng phung xa phung mơ băng xin bắp băng bạc xin pên phung mơ băng kim ngân xin phan. Băng bạc xin phan phung tưng kim ngân chôn kim ngân phung mơ tổ tí quay bết mơ rong tăng răng mơ mà ô bớt nậu phan phan tàu. Quay bết mơ rinh rinh mơ tam ao mơ dung nội bô hai dung lai giá quay nơ đất xa pả khăn địch pên câu pả khăn mơ mà thêm. Thêm thêm kí khăn leng ma gư bàn ghế trăm lục minh ma chỉnh thì tiếp quay lục minh ma đồ. Khăn bê ma đôi pắp khăn chô khăn khăn ma đôi cô thêm bê khăn đôi là bê. Tính ma phu khăn tính quan phu bê bê số thì tiền nộp đô thì đùm đùm bàn khăn nộp cô công ma ngày ngày. Tô bê ốc tô tí đa qua bàn khăn nộp cô công ma đa đa đô. Xin mơ khâu khải đăm cha nhà pô đăm hò, lương quan đăm cha lương hò. Pô đăm mơ khải tụ thong thong có bác kinh cư à, điên ai đuổi điên đa đa. Pô đăm tim binh căm chơi gần kia đa tam tim binh căm chơi vắng kiệt xin kiệt tam quạt chỗ thích tung kiệt tam gần thích sĩ. Kiệt tam qua thầy hương kiệt tam gần na mây xa xa này na mi đô đăng đăng. Này na mi cầm đăng màu xa đô kiệu xét màu hương quần đăng xét số. Xét mơ na đăng kỳ lúc bọc cả đường quan đục lan đường mò mơ thi số à thi tin. Xét mơ số hậu khẩu khiên tin hậu minh khẩu hàn hàn phi sung mà hàn khúc sung khẩu. Nau tiêu nhăng hàn chấm bếc khẩu tiền nau tiêu hàn tam sưn khẩu lô. Này lăng đục bọc tu tu tàu bô đáy bình an, đục lan bô đáy lăng mát mẻ. Này nhăng đục bọc bên nơi họ lăng nơi đường răng nằm trái chi số hạ thích bơ chi chi điện rồi. Đi tính chăng đang khay chăng sắc trong trăm bươn mà qua đây, trong trăm bươn mà thừng. Bô đáy khay là na tân, tiếp tăng khay khay đăng ta chấp thu bô trọc thu chào. Tăng khay khay chừng tàu na chắc phết pây ti hở chừng mừng hở quay. Người thăm văn đi chi văn nồi à. Thiết mơ nhăng nơi lúc bóc bơ rượu mà đủ rượu khẩu cung họ đường giang. Tư mình qua đang cùng đã hóc số cung đây hà thiếp hà pi đến tuổi. Gặp mình rượu tu tờ cung yêu thần đăng tu đòn đồng cung yêu số à. Đi tính chẳng đang đi khay lăng chăng sắp đi. Này chắc biết phê ti ở chừng bưng hở quay mọi phố đăm năng chúc ký phiên nạ phai. Phiên công phiên phố mơ họ lương quan đăng ngài vàng phiên phùm mơ đăm kỳ đăm họ. Đăm pi đăm nong mơ đăm đục đăm lan đăm mộ đăm mang đăm nằm đăm lư. Năng chúc ký chỉnh tha thiên công thiên phố đăng ngài vàng chỉnh kiến thiết văn văn lấy mạc phạc khúc văn nà lấy đây. Họ Việt ngốt băng đi học tại đây ngay tại đi. Lục bọc mình chỉnh khăm khẩu phước mà bàn lục luôn mơ khăm khẩu than mà sinh chỉnh quốc pháp cùng toàn thấy nông võ cái thực thái siết màu. tẳng lăng sét số. Phap phê phap quay song song thảy sâu thảy chuông hỏi. Nẳng tu pi pên phải nẳng cái vang pên phung quay ma bát ta cái thông ngang khín công khín phù mơ họ lương quan quay ma khi tu thắng bơ. Khay đô binh chu cao hạ xa, chính nhân náo hương bà không xê. Thiệt bơ nhang du kha ya tao quân binh chang ô bếp bỏ đường quan tao quân đường ngõ quân tu đơn thông vang người quân chá tăng mà thông ăn. Tăng hết đấy kinh dài bao bài đầy kinh con náo téo phất lăng văn va xa lăng đủ văn con. Đào téo văn khát đầy phung nên phung đầy rồi đào téo ao tôm đá khẩu tiên tâm tinh khẩu bù đào téo pham đếc pham pham. Mộc pham khẩu sắm ma khẩu tí tảo quân ninh chang ô biết mà họ đương quan tảo quân đương họ. Đào téo đầy ao bê kỹ lục bọc lòng tí đầm tí bê đầm tí pên phải yang tí khăm chương mương hà pham yang thiệt mưa đằng mà khuyên phú gạ thịnh nhà. Yên bờ du linh cơ bà đi bà đi họ tương quan căn sinh thì sổ hạ thiếp thì tí linh. Bà đi cũng họ tương giang căn sinh hốc số hạ thiếp hạ phi linh tôi khỏi mà căn cả cái thông hang cái tu thông. Cái đô hư binh chu à khẩu cha nó chính nhân nâu hương bà khẩu siết tôi. Ai tí mới khẩu xa mới cửa nhà khẩu siết bữa khẩu lên cha tăng lặng cha chung bữa khẩu cửa nhà ra sự âu chăn siết bữa khẩu đầm cha thiên âu chi.